saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, pertama lu harus pakai lakban ya. hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya... Kenapa Lur ya? Oh, nggak apa-apa Lur, ini bekas oli ya. Tutorial cara memperbaiki kipas ya, tergantung mereknya, karena ini switchnya nggak berfungsi lagi ya. Ini screennya namanya, screen. Nih, potongkan, sambungkan, udah pasti aman. Sedikit jangan bergetar ya Lur, hati-hati nih, kawat sepulnya cepat putus. Oke, tanamkan, hati-hati ya. Oke, pelan-pelan saja, nah kawatnya cepat putus Lur. Oke Lur, mudah-mudahan dengan tutorial ini kawan bisa perbaiki di rumah ya, nggak perlu tukang servis lagi ya. Oke Lur, tarikkan pelan-pelan Lur ya, supaya ilmunya aman. Oke Lur, ramaikan videonya Acut servis ya Lur, supaya Acut dapat rezekinya dan kawan-kawan juga dapat video yang bermanfaat ya. Pelan-pelan Lur. Nah.